Nou bilten nouvel pour sa Mardi le 29 Zanvye. Bonswar e byenveni. Nou vwar bann gran tit. Minis Zafer Lafanmir ek plizyer lezot lazans i kondann sa kat ka vyolans domestik ki'n arive pandan sa mwan Zanvye, ki tou le kat ka en dimoun in mor. En nouvo brans Labank Komersyal Sesel in ouver Providence pour deservi bann kliyan e sirtou biznes. Prezidan Danny Faure i akeyir en lot group retret State House bomaten. E aletranze, Lanmerik pe enpoz sanksyon lo lakonpannyen petrol Venezuela e i annan osi lendikasyon ki i kapab pe konsider anvoy solda dan sa pei pour tir Nicolas Maduro o pouvwar. Bann detay aprezan. Minis Zafer Lafanmir avek plizyer lezot lazans in kondann sa kat ka vyolans domestik ki'n arive pandan sa mwan Zanvye e ki dan tou le kat ka en dimoun in mor. Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, in dir ki sa sitiasyon in sonn alarm pour tou lazans travay pli dir pour ede diminyen vyolans domestik. I ti dir sa pandan en konferans lapres. Apenn lannen in konmanse, kat ka lanmor relye avek vyolans domestik in ganny rekorde. Sa sif, parey in fer resorti, i plis ki total ka kot dimoun ti ganny touye dan vyolans domestik pour lannen pase antye, kot ti annan trwa ka. Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, in dir ki sa sitiasyon pe sonn alarm pour ki tou lazans i rod fason pour ede diminyen ka vyolans domestik. Minis Larue in osi demann bann dimoun ki pe pas atraver vyolans domestik pour pa ezite pour rod led. Defwa, bann viktim i reste trankil. E ler nou reste trankil, sa i build up, sa lemosyon i build up, e se sa ki kapab fer ki en sel kou ou vin, ou fer keksoz apre, petet ou pa ti mean pour touy en dimoun, me ou fer li. Alor, i enportan ki bann dimoun osi ki pe pas atraver vyolans an silans, nou bezwen sorti e kapab koze. Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, in dir ki vyolans domestik i anmenn bokou reperkisyon, an kontan lo bann dimoun ki viv pros avek bann ki'n ganny afekte avek sa bann lensidan. Ler ou lespri pa anpe, ou pe mazin ki'n arive dan sa lot lakour, ou pa pe prodiktiv akoz ou pe toultan pe dan en serten fason solider avek sa dimoun, me ou pe solider avek li lwen, me anmenmtan ou osi ou annan sa laspe mantal osi ki petet letan ou pa pe konnen ki pe arive avek sa dimoun. Reprezantan lapolis, Enspekter Winifred Bakary, in dir ki menm si dimoun i kapab entervenir pour anpes en sitiasyon vyolan deteryore, lesansyel se pour annan plis ledikasyon. I pa en kestyon entervenir oubyen pa entervenir, i en kestyon kot nou bezwen nou menm nou sanz nou fason panse, sanz nou fason get keksoz pour ki sa bann keksoz kot sa bann i pou demann lentervansyon, kot nou pou, i pou swa oubyen i pou vin en rezilta krim, i pa pou arive oubyen i pou diminye. Akoz sa ki pe arive ozordi dan pei, i pa gou pour en pti pei parey Sesel. Nou bezwen ranvers sa e fer li vin pli, nou pei vin en pe pli, nou dimoun vin pli pozitiv e ganny nou en sosyete kot nou zanfan ki pe viv ozordi i kapab swiv bann bon model e demen vin sa zenerasyon ki dan en pei ki pou gou pour viv. Fodre fer rapel ki Sesel in siny konvansyon enternasyonal kont vyolans domestik e pli i annan sa bann vyolans parey, repitasyon pei i desann. Parey toulezan, lorganizasyon non-gouvernmantal Transparency International ki baze Lalmanny in pibliy lalis lo koripsyon partou atraver lemonn. Lo sa lalis 180 pei, Sesel in sorti 28enm pour 2018, ki Transparency International i konsider konman en performans remarkab akoz an 2017 Sesel ti sorti 36enm e Sesel i par devan tou lezot pei Afriken e en bon pe pei Linyon Eropeen. Premye lo lalis ki mwen koronpi i Denmark, swivi par Nouvel Zelann, e pei ki ganny konsidere konman pli koronpi dan sa 180 i Somali. Labank Komersyal i aprezan annan li en katriyenm brans lo Mahé. Bomaten, sa labank ti ouver en nouvo brans Providence ki pou deservi sirtou bann biznes dan sa landrwa. Dan zone endistriyel Providence, i annan anviron 400 biznes. E tou resaman, ti annan selman brans Labank Barclays ek Labank Komersyal Moris, MCB, laba. Me apartir ozordi, en nouvo brans Labank Komersyal Sesel in ouver son laport Providence avek bi anmenn zot servis pli pros avek kliyan. I trouve dan menm batiman avek General Auto Parts. Sete Direkter Labank Komersyal Sesel, Madanm Annie Vidot, Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, e Minis Finans, Maurice Loustau-Lalanne, ki ti koup riban pour ofisyelman ouver sa labank. Dan son ladres, Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, ti dir ki in annan bokou sanzman avek Labank Komersyal depi ki ti konmans enplimant en nouvo plan stratezik. I would like to mention that in just 3 years, Seychelles Commercial Bank has made remarkable progress and has been committed to change the mindset of the business community so as to be a choice of banking for them and, why not, their preferred bank. We have been capable of attracting many high-end customers and continue to provide dedicated services to numerous small and medium-sized customers. Sa i fer katriyenm brans ki Labank Komersyal Sesel i ouver lo Mahé. I osi annan enn lo Praslin e enn lo La Digue. En pe plis ki 52 000 kliyan i annan en kont aktiv avek sa labank komersyal. Dan sa 400 biznes Providence, en tyer i bann kliyan Labank Komersyal Sesel. Bann servis ki sa labank i ofer an se moman i en pe limite konpare avek lezot labank. Par egzanp, pour le moman, napa bann servis banker par internet. Me direkter sa labank, Madanm Annie Vidot, i dir ki sa pou sanze byento. Donk, de trwa mwan, par egzanp, nou pou annan nou international debit card ki nou pou lanse. Nou annan internet banking ki nou'n plizoumwen preske fini travay lo la, nou pe fer nou bann tes. So, i osi tre byento, i pou a laporte nou bann kliyan. E osi i annan pour lo kote POS, point of sale, tou sa i bann servis ki, parey ou'n mansyonnen, ki kliyan osi i demande. E la nou pou vwar ki nou pe anmenn Labank Komersyal osi lo sa nivo ki nou osi nou kapab compete en pe fas a fas avek bann lezot labank. Depi ki sa labank ti sorti Savings Bank pour vin Labank Komersyal an 2013, i ti sanz son logo. E la zot in adopte en nouvo slogan, konfyans, leksperyans e grandi. Nou anvi ki nou bann kliyan zot santi zot, zot kapab resonate, parey nou dir, avek nou labank an term sa slogan ki nou'n anmennen. Nou le ki nou kliyan i annan sa konfidans dan nou, ki zot vin kot nou, zot ava eksperyans banking avek nou, e nou le osi ki zot grandi. Pandan ki labank osi i grandi, i vin pli profitab, nou le ki nou kliyan osi i grandi avek nou. So, nou bezwen kontinyelman evolye, nou bezwen kontinyelman improve lo nou servis, nou bezwen kontinyelman vwar ki bann nouvo servis osi ki nou osi nou kapab anmennen. E why not nou osi, Seychelles Commercial Bank, akoz nou pa vin en trendsetter dan banking? So, i sa bann plan long term ki nou annan pour labank. An se moman, sa labank i annan 12 masin ATM en pe partou atraver pei. Sa enn an deor zot nouvo brans Providence pou pare ankor dan en mwan. E pli tar, pou annan ankor de ATM ki zot pou enstale, e landrwa kot sa pou ganny mete a ganny devwale pli tar. Lapolis in konfirmen ki en fiy 12 an ki reste Linyol e lekol Beau Vallon in mor, prezimen pann. Sa lensidan ti ariv kot lakour son granmanman Linyol tar yer, e lapolis i dir ki se papa sa fiy ki ti raport sa lensidan avek zot ver 6h20. Lapolis pa'n donn plis detay, me dir ki pe fer lanket an atandan rezilta letopsi pour konfirm lakoz son lanmor. En lot group dimoun ki pe pran zot retret in rankontre Prezidan Danny Faure State House bomaten. Sa i Msye Raymond Chang-Tave e Msye Roger Toussaint, ki'n toulede fer plis ki 40 an dan servis piblik, e Msye Philippe Le Gall ki li in fer 26 an. Raymond Chang-Tave in fer 49 an dan servis piblik. Msye Chang-Tave ti konmans son karyer tre zenn, konman i ti kit lekol a laz 18 an. I ti konmans son karyer konman en ansenyan kot in ansenny pour de trwa mwan e apre in zwenn divizyon survey ki sa letan ti anba PWD oubyen Public Works Department. Msye Chang-Tave in termin son karyer konman en eksper dan domenn lafrontyer maritim kot in enplike dan size zestyon plato Mascareignes ant Sesel e Moris. E mon long karyer, si mon dekrir li, in, parey nou dir an Angle, in prolific e osi in prodiktiv. Menm dan survey division kot mon ti ete, apre in vin minister, e in dekoul dan domenn balizaz enternasyonal. La osi in prodiktiv akoz nou'n fer en plato ki nou'n ganny later anba lanmer, si ou le, ki pli gran ki Lalmanny. E la ozordi nou pe fer demars pour get resours ladan. Me selman i annan lezot akter ki vini dan nou komite, ki diskite ansanm avek Moris. E mon krwar pour dir, mon karyer in prodiktiv all along. Lo son kote, Roger Toussaint, li, in fer 45 an dan servis piblik. Msye Toussaint ti konmans son travay konman en asistan klerk e in pran son retret apre ki in ariv dan pozisyon sekreter prensipal pour lendistri, devlopman lantreprenarya e linovasyon biznes. I dir ki sanzman klima politik dan pei pa ti anmenn en bon lefe lo li, kot in vwar li sorti sef egzekitif DBS pour vin en konseye, me i ti kapab repran son lavi. E it was there and then ki I picked up myself, premye keksoz, e mon re-go back to school, kot mon fer mon MBA, e sa in donn mwan renewed confidence apre ki mon fer mon master tre byen, even ki mon ti dan mon late 50s, mid to late 50s, e tou sa in donn mwan en konfidans enkrwayab, e mon kapab dezorme kontinyen, e mon fyer ler Prezidan Faure in pran laprezidans, in apel mwan pour ansarz PEMC konman Chief Executive, e mon panse mon desarz sa responsabilite ase byen, ki i pa'n tarde met mwan konman sekreter prensipal pour Departman Lendistri avek Entrepreneurship Development. Philippe Légal, li, in travay dan servis piblik pour 26 an, kot 12 an ladan in anbasader. Msye Chang-Tave e Msye Toussaint i dir ki pour zot fer sa kantite letan dan servis piblik, i demann bokou devosyon dan zot louvraz e zot annan sa konsey pour bann zenn ki fek konmans zot karyer. Well, travay, ou bezwen annan sa lanmour premyerman. Ou bezwen annan sa dedikasyon ler ou'n ganny travay pour antreprann. Menm si pa ou ki pe lead sa travay, o konmansman, ou bezwen swiv e ou bezwen la. E pour li an retour donn ou keksoz ki pou fer ou monte. E ler toultan ki ou'n dedye, ou pou monte e ou pou vin prodiktiv osi. E finalman, ou pou end up dan en bon pozisyon ek en bon saler ki tou dimoun pe rode ozordi. Pour mwan, mon mesaz kler, se nou pa dekouraze ler nou fer fas avek difikilte. Nou toultan bezwen rod mwayen pour kapab reenvant nou lekor, pour nou kapab demare dan en fason pli dinamik ki toultan. E Prezidan Faure ti osi rankontre en group sis dimoun sorti Lotorite Por. Zot tou zot pe travay plis ki 40 an dan sa domenn. Sa group dimoun in ariv State House lo en demann fer par Prezidan Faure. Sa ti pandan en vizit ki i ti fer kot Lotorite Por, kot i ti aprann ki i annan plizyer dimoun ki annan plis ki 40 an ki zot pe travay dan por. Lo sa vizit State House, zot ti akonpannyen par Sef Egzekitif par enterim Lotorite Por, Egbert Moustache. Dan son pe fer around, koz ek tou dimoun, ti annan en msye ti rankontre ki ti dan pe koze, in dir i travay plis ki 40 an dan por. E sa msye ti menm emosyonnel. E apre dan enteraksyon ankor, nou'n dir Prezidan pour i byen ankor dimoun ki plis ki 40 an rafal avan menm SPA. So, in dir be fer aranzman pour, konmsi ti vreman apresye. In dir fer laranzman pour zot vin State House pour li remersi zot, zot bann tan servis e pour montre son apresyasyon osi. Akoz pa touletan ki nou war en dimoun i kapab reste dan en job, menm job pour plis ki 40 an. Ou war, e annan ki'n retire osi. Konmsi premye job ler in kit lekol, in travay la ziska ler in retire. So konmsi pa fasil konmela ou a dir ou pe fer 3 an isi, 5 an laba. So in vreman montre apresye. Sa sis dimoun i travay dan plizyer seksyon dan Lotorite Por. Msye Clément Julien, li, i en pilot ki diriz bann bato letan zot pe antre dan por. Lentere kontan travay lo bato. Sa ti toultan. Toultan mon lentere se travay dan lanmer. Sa ki'n fer mwan osi pouse pour mwan devlope, ziska ler mon'n ariv mon unlimited ship pilot ozordi. Zenn, met sa lankourazman. Si ou anvi vin sa dimoun, ou anvi vin demen, si ou montre ou pa anvi travay, ou pa pou zanmen kapab vin sa dimoun. Fodre ou met sa lankourazman, rod sa lanmour kot i ete, Rod sa weakness ki annan dan ou lekor, ki mannyer ou kapab aranz li ou menm. Demen ou vin sa dimoun ki ou kontan travay. Si zis ou les ou lekor, ou dir mon pa pou kapab travay, akoz mwan osi mon lespri i dir mwan mon pa pou kapab travay, louvraz i for pour mwan, be zanmen ou pou kapab travay osi. Zanmen ou pou ariv sa dimoun osi ki ou anvi arive. Lo kote mon bann koleg, ek tou mon bann koleg, nou byen apresye ki nou ganny sa rankont ek Prezidan, e nou ganny, konmsi nou ganny rekonnet pour nou ganny 40 an servis, nou kapab ganny en vizit ek Prezidan ki nou tou nou apresye, e nou byen kontan. Nou byen kontan nou tou. Zisteman, en konsern ki sa group travayer ti eksprim avek Prezidan Faure, se ki zot pa pe vwar ase zenn ki pe aprann sa bann metye ki zot pe fer pour ranplas zot demen letan zot aret travay. Trwazyenm anbasader Pakistane pour Sesel, Syed Rizwan Ahmed, in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure State House, e sa ti bomaten. Korperasyon dan domenn ekonomik i pou son pwen for pandan son manda. Parey tou nouvo anbasader, se en gard doner ki'n akey Msye Ahmed lo son arive State House. Pandan son rankont avek Prezidan Faure, zot in koz lo vizyon e swe le de pei pour fer avanse relasyon. E sa, i sirtou dan domenn ekonomik. Today had been a great day for me. I have presented my credential to Excellency President Mr. Danny Faure, and His Excellency President has also instructed me with regard to his wishes in the way in which both he wanted me to work so that the relations, the friendly relations that exist between our two countries, also they grow as per the wishes of the two presidents, the President of Pakistan as well as the President of Seychelles. And I have received some specific guidance from him as well, and I will definitely follow that up. Where do we go from here now? We are seeing especially the cooperation in the economic field. We already have a very good and strong political relations, but I think the economic and trade relations are not to the extent that are reflective of our political commitment. So basically, we would try, I would personally, I think it's my responsibility to bring the two countries further together in the fields of trade and commerce. Anbasader Syed Rizwan Ahmed pou baze dan kapital Moris, Port Louis. Komisyon Elektoral pe finaliz rezis voter pour Zil Perseverance. Zot in osi konplet legzersis pour transfer e anrezistre nouvo voter pour sa distrik elektoral. Zofisye pe reviz tou bann sours lenformasyon, par egzanp, sa ki zot in gannyen swivan resansman voter e osi baze lo lenformasyon konsernan popilasyon nasyonal, alokasyon lakaz e lalis konsomater litilite piblik. Sa prosesis i form parti preparasyon pour sertifye nouvo rezis voter pour lannen 2018. Zot ekspekte fer sa ver 31 Mars sa lannen, parey lalwa eleksyon i demande. Komisyon Elektoral pe demann tou bann ki pou ganny 18 an pour al anrezistre e pour bann ki'n al dan nouvo landrwa elektoral ouswa in annan sanzman dan zot lenformasyon personnel, zot pou bezwen fer sanz zot bann detay lo rezis. Paster lannwit in ganny apepre 5200 roupi larzan laket ki ti ramase pandan en servis relizye boner sa mwan alokazyon louvertir Lakour Siprenm. Sa servis ti asiste par bann ziz, avoka avek travayer Lakour. Komite louvertir Lakour ti remet sa larzan avek tyermenn Paster Lannwit, Pret Daniel Elisabeth, kot Palais de Justice bomaten. Paster Lannwit i en lorganizasyon non-gouvernmantal ki ti formen par Legliz Anglikan pour ed bann dimoun mwen fortinen, sirtou bann ki napa lakour. Pret Elisabeth i dir, Per Elisabeth i dir ki sa donasyon i a ed zot dan zot misyon. Donasyon ki nou resevwar ozordi pou ganny servi pour organiz bann aktivite ki Sesel Paster Lannwit pou fer. Nou fer training kontinyel. Alors, nou pou bezwen fasilite, nou bezwen lekipman pour nou bann training. Nou osi bezwen replenish nou bann keksoz ki nou met dan nou bann sak letan nou al lo semen aswar. Nou annan plizyer keksoz nou met dan nou sak, nou annan first aid, nou annan delo, nou annan savat e lezot keksoz. Alors, sa larzan osi i pou ede dan sa direksyon. E i fer dezyenm fwa ki komite louvertir lakour i fer en tel donasyon. Ziz Laura Pillay, tyermenn sa komite, i dir ki zot annan lentansyon fer sa avek diferan lorganizasyon tou le lannen. Nou le dimoun konnen pour dir lakour osi annan involvement dan kominote. Eski zot santi ki sa i en sonm ki sifi pour ed lakominote? En keksoz ki nou'n remarke nou osi, akoz lannen pase nou ti ganny over 7,000 rupees with a few, en pti pe forex as well. I senpleman en kestyon kantite partisipasyon nou gannyen dan lanmes, se kantite kontribisyon dimoun i fer. Nouvel an bref i osi anmenn nou lafen nou bilten pour sa Mardi swar. Annou vwar bann gran tit pour terminen. Minister Zafer Lafanmir avek plizyer lezot lazans i kondann sa kat ka vyolans domestik ki'n arive pandan sa mwan Zanvye, ki dan tou le kat ka en dimoun in mor. En nouvo brans Labank Komersyal Sesel i ouver Providence pour deservi bann kliyan e sirtou biznes. Prezidan Danny Faure i akeyir en lot group retret State House bomaten. E Lanmerik pe enpoz sanksyon lo lakonpannyen petrol Venezuela e i annan osi lendikasyon ki i kapab pe konsider anvoy solda dan sa pei pour tir Nicolas Maduro o pouvwar. Vwala, se la ki nou bilten i terminen. Pour ou ki'n swiv, bonswar, ziska laprosenn fwa.